Ayo. Ada lubang, Ben. Ada lubang. Siapa bang? Ponia bang? Hah? Ponia? Sinian dikit dong, majuan dikit, jangan kedengeran. Maju dong, jangan maju. Depan. Majuan dikit. Nah. Dri. Ram. Kita mau ganti baju. Benar kagak? Siapa tuh? Ponia. Hah? Ponia. Haha mulu kagak. Haha mulu. Oh, Nia. Bang, yang namanya Nia di sini banyak, Bang. Oh, banyak. Oh, no, Nia no. Lagi jalan-jalan kaki dia sama emaknya tuh bukan? Bukan tuh bocah. Bocah. Oh, no, ada Nia no. Lagi jalan emaknya no ke pasar area tuh bukan? Lu bukan. Bukan juga. Ada no Nia satu. Oh, iya, cakep banget demplon. Cakep putih demplon tinggal di kandang tuh. Kemana bocah? Sampai. Berarti salah semua. Salah. Lo tanya dulu. Anaknya siapa? Oh. Nanya dulu nih. Tanya dulu yang dia baik anaknya siapa tuh? Tuan Bude, anaknya siapa? Bapak Royani, Bang Roy, almarhum. Benar kagak? Benar kagak? Dulu, tanya dulu. Lah, aku ngantor doang. Bang santai aja tuh, erosi pagi-pagi. Buat sholat, Emang nggak tahu benar kagak? Nama manusia juga tanya. Hah? Oh Halime. Mana? Walime mana? Hadir. Oh. Oh. Walime. Lagi bikin kue bebek. Nama abangnya siapa? Abangnya siapa? Bang Roni. Mana? Gua tanya, lu sensus penduduk? Enggak akurat enggak Roni. Pertanyaannya, apa nama Roni dilahirin? Nah, yo. Masih dan tujuannya apa Bang? Masih nggak tahu Bang. Bang, bismillah awalnya kata Bang Ar-Rahmanirrahim turut serta Bang. Ayo datang sini bawa kabar berita Bang antar tuan Budi, numpang duduk nih Bang. Oh, lempeng Bang kalau udah urusan numpang duduk nih. Bang, bismillah awalnya kata Bang, tapi lo sertain tuh ayat-ayatnya. Kalau emang tuh tuan muda mau numpang duduk nih, apa udah siapin syarat? Pakai syarat Bang. Oh, iya, udah bikin SKCK, udah politis. Jangankan syarat ya Bang, dia udah punya. Jadi pakai syarat Bang. Syarat dong Bang, gile aja gua aja lama kerja CV, potong 4 kali potong kopi KTP, SIM, SKCK, udah diurus belum? Udah nih, bicara syarat Bang, lihat Bang, besan udah selendong petong Bang, gegawang udah sererotan, tuan mudi aja udah dandanin dari tadi duduk subuh Bang, kalau mau diadu ke pasya, udah kalah jauh Bang, apa lagi abang yang kena setengah keripik. Bang Guru, KTP keripik ganteng kayak gini, wah. Bicara syarat bang ya. Lo kagak tahu lo di belakang gue tuh kamera udah action. Ya kan? Tenang, tenang. Di samping tuh aromanya itu udah tercium. Tadi gua habis minum es, lu belum. Lagi. Pantesan tenggorokan lu aus. Nah, bicara syarat bang, gua mau tanya dulu sama tuan muda. Ya, tanya deh. Ada kita pancing ada kucing ke bawah air, ke bawah arus. Kalau emang tuh tuan muda mau dikawin, apa kecilnya udah lurus? Lurus ya. Jangan kan lurus, saya bisa bang. Emang bener bang, ada ikan kita pancingin habis itu kita bakar tendong putri malu bang. Emang bener bang, tuan muda ayo mau kawin habis kata emaknya kalau tidur udah tempur peluru bang. Lebih sulan kali itu. Bukan andein. Oke. Jadi pakai syarat bang. Bang yang namanya Betawi yang kenal nikah bang. Kalau mau dihormat mesti rajin ibadah. Berkali numpang nikah pakai syarat tinggal sebutin syaratnya jangan sampai tempatnya gerak lama. Weh, dia nggak salah jadi korban tuh. Tuh, ganteng-ganteng begini mau granat. Weh, tidak semudah itu di sana. Aja bang Duru, mau granat aja. Lo kata di sini lempeyek, lo mau granat aja. Iya nggak, aja bang. Oh lihat, bang, jalan-jalan ke Tanah Abang bang. Jalannya macet sampai ke Pluit bang. Kelihatannya jagoan abang udah pucet tuh. Mendingan pulang, gua kasih duit. Wih, kenapa yang jalan macet karena banyak kenal. Kelihatan jagoan aja udah pucet udah 3 bulan gak gambarin orang. Oh, gitu. Bang dari tadi abang ngomong sebagus disajikan harus piring. Kalau emang abang udah siap tuh ada pintu sama BTS. Gua mau lihat punya lo. Kan? Punya lo. Punya gua cuma satu nitir. Buset. Kalian kampret. Ngerti bang. Apaan? Kembang-kembangan ya maksudnya. Wes, Jabar. Bang, kasih. Ayo. Silat. Oh, iya. Bang, Masih. Ayo. Ya udah aku bolong deh. Kalau enggak. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Ayo, siap. Gerak. Musik. Musik. Goceng, goceng, goceng. Ayo, ajar. Sat, tak. Wes. Gila. Buka baju, gila, berantem aja. Ayo senyum dikit. Gue juga punya nih, kasih tong, kasih tong. Munduran, munduran. Ajar yang merah. Sampai sini. Dah. Bukan main yang namanya orang Betawi dari gini nih usia gini emang kudu dibekelin namanya main pukul. Gua akuin bang, mainan anak-anak bocah sini ajib, makin cakep. Terus ya nggak bisa begitu juga dong. Cuma kayak gini doang lu mau numpang duduk dikit, nggak bisa. Bang, tahun baru orang lain bang, hotel Warison orang datangin meskipun palang pintu apa yang lain, naik taxi yang berani gamparin bang. Gue tesel kayak kenal aja nonton lu di TV. Iya. Bang, jalan-jalan ke Kemayoran bang, rumah Asep jalannya licin bang. Daripada lihat tuan model lo nggak sampai 20 jam siap kalau batal. Ya bakal air batal bang, ibarat kata bang, baju kepala basah masak nasi udah jadi bubur bang. Biar air mati kita tenang tenang, tak pakai nggak bakal mundur bang. Lo jangan curang, jangan masak-masak sini lo. Jangan lo. Kita mencinta. Lagi. Bang, dari tadi bang, gua tadi pegel di sini. Nungguin lo gak datang-datang. Ternyata lo datang-datang mau numpang duduk mikir. Enak banget pikiran lo. Iya, nggak kayak lo orangnya enak kan. Bang, di sono garu, di sini garu, tontong aja lo bang cermin. Lo jangan pada belagu dah. Mendingan yang ada nih jago kita tontonin rame-rame. Bang, ingat masa kecil kita dulu. Apa? Tapi gunung. Bukan, bang, ame-ame nasi goreng ceper kudu kita tepuk tangan rame-rame jago kita. Oke. Gimana, Bang? Hah? Dulu ini ibarat pelek iklan doang. Masih banyak tenang, gue punya palang. Siapa lagi? Gue Bang, lo nih. Bilal. Siapa yang ngelawan gue? Gue Bang, lawan lu Bang. Goong. Emang iya Bang. Bang goreng nangka pakai mentega. Cepet di atas genteng. Terus. Gue nggak sangka, gue nggak kira ternyata lo Bang. Jawara yang sering ngumpet di lubang spiteng. Lah, buset Bang, gua kalau mau makan sekate-kate Bang. Bang, emang paling enak makan kue lepet di atas genteng, tapi sayang kagak ada sahinya. Cakep Bang. Biar kate gue sering ngumpet di lubang spiteng, tapi gini-gini gue banyak ilmunya. Buset, le uga le. Kagak tahu. Bang, biar kate kagak ada sahinya tapi tetep enak dimakan. Cakep. Kalau emang lo ada ilmunya lo tunjukin lo punya mainan. Punya mainan Bang? Iya Bang. Enak Bang. Udah Bang. Cukup Bang. Lah, dikit banget mainan lo. Aspalnya panas. Buset, nggak kayak aspalnya kayak karpet. Tembus. Oh, tembus. Iya Bang. Lo dikit banget punya mainan. Lah Bang. Hati gua airan mengkudu. Di Betawi buat main arak-arakan. Biar kata ilmu gua nggak seberapa, tapi kena berantem musuh lu gue bikin berantakan. Main berantem-berantem aja Bang. Bang, gua bukan usus, lontong sayur. 3 meter. Woi, habisin. Yang kayak gini. Jadi lo ngajakin berantem sini Bang? Emang iya Bang? Bang, di sana gardu, di sini gardu. Pukul tong-tong kayu cereme. Hari ini mendingan kita beradu biar ditontongin semuanya. Kita beradu nih Bang. Baik Bang. Lu nggak tahu emang gue mau ngapain kemari Bang? Lu mau ngapain kemari? Lu nggak denger tadi? Mau ngapain gua denger? Gue mau nganterin buat mudik gue. Mau nganterin kemana Bang? Duduk di pelaminan. Lu pengen duduk di pelaminan? Lah emang iya. Lu pengen dudukin di bangku? Iya. Bangkunya gua patahin. Gue dudukin di hamba. Hambalnya gua borong. Gua masukin kamar. Nah, masukin kamar, gua ikut. Lah ikut aja kalau masuk kamar. Bang, masalah kamar gua nomor 1, pilihan nomor 2. Kamar nomor 1, pilihan nomor 2. Nah, lo gua bilang tadi mau berantem. Banyak di sini. Lah, jadiin Bang. Kita berantem ini. Kita berantem nih. Bang, penitip. Siap. Penitip. Siap. Tunggu semua, mau berenang nih. Halo, buka kalian titip. Aku mau mandi, Bang. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya Allah. Mau pakai baju lah. Bang. Lo mulai. Udah. Gue, Bang. Oh, lo mulai ya. Iya, mulai, Bang. Tuh. Apa, Bang? Di mana pukulan beneran banget. Lah, gue bayar kayak beneran. Agak semalam latihan nggak kayak gitu ditempelin doang. Iya. Jangan nangis. Dipukul beneran. Semalam latihan tempelin doang. Ayo. Tuh. Gini. Nah, ya cakep tempelin aja, tempelin. Iya. Udah di sini, bingung, gua usahain. Bingung gua. Jadinya aja, Bang. Sakit banget kanan kiri, ya Allah. Lu hanya salah masuk. Palang pintu dapat 25, urut 250. Lu salah masuk tadi. Ya lu yang masuk sekarang ya. Gua masuk nih. Eh, baik lo masuk. Habisin. Nih, Bang. Tuh. Nih. Nih. Jawara pakai celana panjang ya. Jawara pakai celana panjang. Lagi. Nih, keguguran, Bang. Bingung. Di mana-mana gelap, ada di kita terang ya. Ada di sini. Ah, Bang, itu ikan betok gede banget. Kasih makan, Bang, dari malam. Oh, iya. Bang. Gimana nih, Bang? Gua masih belum nih, gua nggak terima nih begini nih. Lu nggak terima pelorotin? Kagak, Bang. Dari tadi kita bercanda mulu berantem. Sekarang kita seriusin. Lu serius nih? Iya. Kalau begini ayo dah. Pinggiran dikit, pinggiran dikit. Ini tembok geserin dulu. Ayo. Lima tuh. Iya. Kagak kena lu, kagak kena. Nggak terima gue. Kalau serius kagak bakal bisa ikutin gue. Mana balok gue? Ini balok. Pinggiran dikit, Bang. Bisa lu, bisa. Bisa, bego. Pegangin. Pinggiran dikit nih anak kecil terus siana. Ngeri, Bang. Orang tua orang kecil. Kagak sengaja. Laki, laki. Badan lu kayak terpal. Tipis banget, Halo, tipis. Bang. Tungguin, Bang. Lu main puter-puter aja, Bang. Serius lo. Lawan dia. Gua kencengin dulu nih, terus main kurang. Dia jago lo kayak gini. Sama tiang listrik dia tiang listrik. Gue nggak terima Bang, mantan gue mau dinikahin. Lu, Bang, maju lu, Bang. Puter dulu dah. Iya, gitu aja. Kolok, kolok, mari kolok, kolok. Kayak kan lele. Apa lu? Bang itu dapat lele. Tahu bang, pakai kucing gue, bukan el. Hei, gimana? Palang pintu dapat 25 kayak Atri 75. Bang, aduh, jagoan lu masih banyak. Next selanjutnya. Next, sama jagoan gua. Ayo Bang lawan gua Bang. Lo jangan mari. Lo jangan mari. Rambut lagi pakai warteg. Eh Bang, itu ngalang-ngalang pondok di pinggir kali. Hitung aja gua halang, apalagi lo bakal lari. Buset, Bang, pantun lu keren juga, Bang. Eh, Bang, tang-tang melintang ada awan di atas bulan berkawan bintang. Ini kiri, ini kanan masih tetap bertulang. Lu kalau punya mulut jangan suka menantang, ntar gua tendang lu jatuh terlentang. Lah buset deh, masa kayak jagoan. Emang lu jagoan di mari, Bang? Lo jagoan di mari Bang. Di atas konggo, di bawah konggo, ada konggo hitam jangan dimatiin. Kalau emang lo jagoan, deh ketemu jago. Yuk kita berantem buat kebuktiin. Bang, Bang, belara kayu jati, belarangnya dari capus. Bergerak lu mati, nggak bergerak lu mampus. Lah buset deh. Eh, Bang. Dukun, dukun. Eh, Bang. Ayo Bang, lagi Bang, kalau berani Bang. Kolok, kolok, kolok. Golok, Bang. Iya, abang apa lu takut? Golok beli, Bang. Ayo lagi lu. Mana lawan gue nih? Gimana, Bang? Eh tenang, kalau kayak gini serbu semuanya. Ayo. Gue ikutan ah. Gue ikutan. Gue ikutan. Iya, tadi. Bilangin baju gue. Jadi, jadi. Kayak gini mau dikeroyok, Bang, mau jatuh kanan ke kiri? Hah? Lo mau jatuh kanan ke kiri? Cile. Nah, copot dulu kayak mau ke masjid. Wah, dua, tiga, empat, Tes, tes, tes. Tes, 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 tes. Halo, Oke. halo. Nah, Oke. bentar lagi. Oke. Gimana tuan Dudi? Hei. Gua akuin, ya kan. Rumpi udah kalah. Ngomong badan gede, keker. Orang mau ngomongin tempat sayur dalam. Hei, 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 hei. Taruh lu, bisa ngalahin. Ini juga katanya jago. Ganteng gak jus? Brengsek pade. Jus mangga. Eh bang, gini bang gua akuin bang tapi sebelum lu masuk bang, lu nungguin ya? Ada yang udah nunggu bang. Ya kan? Langsung aja dah bang, dari Bekasi Kampung Cetek ini mau pulang bang. Dia mampir pulang di Cipete. Ini tradisi Palangpu itu jangan sampai hilang karena ini jati diri bangsa kita. Paling enak makan ketan hitam disajiin sama cengkehnya bang. Dari tadi kita berantem tapi nggak gue terus soal si kengnya bang. Nih, lo dengerin si kengnya. Apaan sih? Lah ngapain jangan lah? بواسطة الرسول لكم بشرى الإجابة والقبول إلى المولى بواسطة الرسول تعالى على الهداية وبادرتم إلى القدر الجزيل نزلتم فاجتمعتم وتصلتم وكان الوسط زائدة نزلتم في منازلنا فزادا لكم شرفا وضعفا بالنجوم ألا يا مرحبا أهلا وسهلا بكم يا أشرف والمكروني. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana bang? Oke, enak banget tadi kosong alamat palsu. Lu ngapain naik? Bang, jangan lupa bang, ya kan? Sebelum masuk nih tadi Bang Somad bilang bang, iya. Bang Somad titip pesan bang, iya. Paling enak makan bakso urat bang, tusuk jangan sampai dibongkar bang. Dikasih sholat udah dipenuhin, kita kasih masuk dalam segala hormat. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.